Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вай хӀокху сийлахь берш АллахӀ Делан герга боьдуш болу некъаца вай хьоьгуш долу къа, тӀаккха ваьш даймохк, нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца, АллахӀ Делан некъаца долуш, дуьненан тӀера Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Таханара къамел вай хӀокху дуьнен чу хӀоьттина долу хьал, тӀаккха эцу Украинехь тахана эцу боьхачу Россия, цуьнан империя зла олуш йолу, хӀокху дуьненан бале а яьлла йолу, и Делан мостагӀийн пачхьалкх, цига болийна тӀом, хӀокху дуьнен чу лаьтташ долу хьал, цуьнах лаьцна ду. Тахана Делан къинхетамца, и Украина бахьана долуш, и гӀазкхий, церан боьхалла, церан къизалла, церан харцо, цара хӀокху дуьнен чохь дуй, пачхьалкхаш тӀехь, къаьмнаш тӀехь, адамаш дуй, зударий, бераш дуй, баккхийнаш дуй, цхьа а къам къаста ца деш, хӀаллакдеш, къиза иза импери, империя зла олуш, дуьненан бале а яьлла, АллахӀ Делан мостагӀа йолуш пачхьалкх иза хилар, тахана АллахӀ Дала иза Украина бахьанца гучудаьккхина ду иза дуй. Дала мукъалахь и гӀазкхий, и российский империя дуй, и боьха империя зла хӀаллакьхилла дӀайолуш дуй, бахьана ду иза хӀоьттинарг, и Украина маьрша ер ю. Цара эцу Украина къоман тӀехь хӀоттийна йолу харцо, къизалла иза царна юха а оьрзур ю. Украина толамца хаза маршонца дӀа а кхочуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца хӀокху дуьненахь къобалйина дӀа а кхочуш, хӀокху дуьненан юкъахь долу къаьмнаш дуй, шайн маршо езаш царна, и маршо, паргӀато АллахӀ Делан пурбанца хӀокху дуьнено дуй, къобалъеш дӀа а хӀуттуш, дуьне паргӀат дер долуш, Дала мукъалахь, дӀахӀуттур долуш хьал а ду. Цундела тахана вай къоман дуй, къаьсттина, вай хӀокху диъ бӀешар чохь беш болу некъ, хӀокху диъ бӀешар чохь вай еш йолу противостояние, гӀазкхашна дуьхьал вай на передовой, хӀокху дуьненан хьалха дӀа а хӀоьттина, и бакъо къовсамца, хӀокху дуьненан маршо а ларъеш, лаьтташ дӀадохуш къам ду вай дуй. ТӀаккха и хӀора вай къоман жимачун, воккхачун, тӀаккха язъеш волчун дуй, историкан дуй, тӀаккха йо, массо а агӀор дуй, политический агӀор, журналист, цу агӀор дуй, информационный агӀор дуй, бен дац хӀокху дуьненан юкъера дуй, и бакъонаш доьзна долу хӀуманаш санна долу, цу тӀехь къахьоьгуш ерг, хӀокху нохчийн вай къоман маршонна, вай историн, вай Делан герга буьйцу болу некъаца бала болуш сагатдеш дуй, мел волу нохчичунна а дуй, веш маршонна, веш паргӀатонна, уггар чӀогӀа тахана хӀокху дуьнен чохь дуй, и диъ бӀешар чохь вай ларъеш йолу маршо, хьалха передовой дӀа хӀокху дуьненан, и империя зла цуьнан къизалла тӀе а ца кхочуьйтуш, эцу гӀазкхашна дуьхьал тӀемаш беш хьадехкина ду вай дуй. Тахана АллахӀ Делан пурбанца вай хӀокху диъ бӀешар чохь вай кхайкхам, хӀокху дуьнене бина болу кхайкхам, и боьха, и цуьнан гӀазкхийн империя зла, цуьнан къизалла юьйцуш, цуьнан геноцид, цуьнан тирания, цуьнан массовый убийствош дуй, тӀаккха цуьнан и военный преступленеш, пытканаш, хӀокху дуьненна юьйтуш аьлла, эццул къиза дуй, эцу гӀазкхийн пачхьалкхано, церан эскаро лелош долу зулам, и кхайкхам беш, тӀемаш беш хьадаьхкина ду вай дуй. ХӀара дуьне а дуй, иза цу тӀехь дӀахӀоьттина барт хила ца долуш дуй. ТӀаккха хӀокху дуьненна а цу тӀехь дуй, и кхетам хьабелбелла, цу тӀехь дӀахӀоьттина нисделла ца долуш дуй. Амма АллахӀ Делан къинхетамца, вай дӀабевллачеран, вай а дуй. Тахана хӀокху диъ бӀешар чохь дуй, вай хьоьгуш долу къа, вай Деле беш болу кхайкхам доӀанца дуй, Делан дуьхьа Аллаху акбар бохуш дуй, вай Делан цӀарца дуй, ваьш синош дӀа а луш, лардеш хьадеана долу некъан тахана и аьтту АллахӀ Дала вайна хьалуш бу, Дала мукъалахь дуй. Цундела цхьа шеко яц, иншааллахӀ, тахана и боьха гӀазкхийн российский империя зла, хӀаллакьхуьлуш, дӀа а юьллуш. ТӀаккха конец, и Путин боху эца боьхачу хьакхий, оха дуьненан бале а ваьлла, Делан мостагӀалла, эца боьхачу эца керстан, иза хӀаллакьхуьлуш, дӀа а вуллуш, цуьнан тӀаьхьахӀиттина йолу, и йохкаелла йолу хӀумаш, и эскарш ю бохуш еш, уьш хӀаллакьхилла дӀа а юлуш, и зама вайна Дала мукъалахь, АллахӀ Делан пурбанца тӀекхеча ю. Цундела, тӀаккха, вай къоман тахана къаьсттина ларлуш дуй, тӀаккха, шайн доьзалш ларбеш, шайн доьзалш цӀа юкъе а ца кхуьссуьйтуш, цӀахь эца гӀазкхаша бохкабелла, тӀаккха, царна дуй, и Ӏалашо кхочуш гӀерташ дуй, эца бохкуш болчарна дуй, тӀаьхьахӀоьттина хӀума ца лелош, ларлуш хӀума дан деза, тӀаккха, хӀунда аьлча тахана хӀокху дуьненан и болийна болу тӀом гӀазкхаша, царна тӀаьхьахӀоьттина мел верг, царна улле ваьлларг мел верг, и гӀазкхий, и боьха Путин хьакха, цуьнан эскар уьш, российский, и боьха империя зла поддерживать деш, царна улле мел хӀоьттинарг, тӀаккха дӀахоуьйр дуй. ХӀокху дуьненан международный Гаагский военный трибунал судехь царна кхел хир йолуш ю. И мила валахь, и рядовой валахь, иза дуй, хьаькам валахь, бен вац, цара цига дакъалоцучара еш ерг хӀокху дуьненан юкъахь военный тяжкие преступления. Иза къобалйина тӀе а лаьцна, эца Гаагский военный трибунал чу иза принять дина, цу тӀехь дӀаболийна цара болх бу. Цундела дайш хир, нанош хир, нохчийн къоман доьзна бахой дуй. Тахана и цӀахь иза гӀазкхаша йохкаелла йолу Кадыров хир, кхиеш уьш дуй, тахана церан болу меттиг яц. Уьш декъаза бевлла шаьш хӀокху дуьнен чу йина йолу преступленеш. Вай къоман тӀехь дуй, хӀокху дуьнен юкъахь дуй, АллахӀ Дала сплит йина иза гучу а яьккхина, уьш, царна йогӀуш йолу кхел дӀакхочур йолуш ю. Шайн доьзал ларбе, хӀунда аьлча и доьзал эца церан Ӏалашонца тӀаьхьахӀиттина, Украинехь я кхечахь цхьа зулам цара дахь, я цигахь цхьа герз кхетта дуй, дӀаболор хила мега церан, я чевнаш ян мега цара. Буха виснарг, хӀара дӀадирзинчул тӀаьхьа и гӀазкхий, Российский империя вовшах а йолуш, и Путин, и Кадыров, и царна тӀаьхьа мел хӀоьттинарг, эца Гаагский военный трибуналехь, международный судехь, царна дукха чӀогӀа йоху за совершённые военные преступления наказание, иза хир йолуш ю шуна дуй. Цундела тахана, Дала мукъалахь, тахана хӀара вай сатийсина, хӀокху диъ бӀешар чохь вай къахьоьгуш болу некъаца, хӀара дуьне тахана самадаьлла, АллахӀ Делан пурбанца кхета а кхетта, вай хӀинццалц бина болу кхайкхам, вай хӀинццалц бӀе эзаршкахь ду ваьш синош дӀа а луш, хӀокху дуьненан хьалха передовой дӀа а хӀоттийна, иза Россия империя зла дуьхьал дуй, тӀемаш беш лаьттина долу, Делан къинхетам цо дуьне и гучудаьккхина, хӀара дуьне цхьаъ хилла дӀа а хӀоттийна, эца боьхачу керста гӀазкхий Россия империя зла дуьхьал тахана дӀахӀотта аьтто АллахӀ Дала нисбина бу. Дала мукъалахь, цунах хӀинца дуккха неран йистера йолуш ю. Вай тахана аренца массанхьа а дуй, хӀокху маршонан некъана къахьоьгучарна, хӀокху диъ бӀешар чохь вай хьоьгуш долу уггар хьалха хаа дезаш дерг вайна. Вай бина болу хӀокху дуьнен чохь цхьанне къомо, цхьанне пачхьалкхо ца бинчу кепара 400 лет эца Россия империя, империя зла олуш долу эца эскар дуй, дуьхьал сотнями, тысячами дуй, вай синош дуй, вай вежарш дуй, йижарш вай, дайш дӀа а луш дуй, лаьттина хьадеана къам ду вай дуй. И диц ма де дуй. И цундела хӀокху дуьнен юкъахь дуй, массо а Совет парламент Европехь депутаташ дуй, Совет парламент Европера дуй, тӀаккха массо а пачхьалкхаш дуй, цига йолу ООН организаци хир иза дуй, тӀаккха кхин йолу дуй, международный дуй, по правам человека йолу организацеш хир уьш, тӀаккха дуьненан пачхьалкх юкъера кабинет министровш дуй, церца йолу встречанашка, царна массарна а дуй, тахана вай хьабеана болу некъ дукха болчарна хаа ца хаахь, хӀокху дуьнен чохь вай вешан маршо ларйина ца Ӏаш, хӀокху дуьненан маршо ларъеш, 400 лет тӀом беш хьадеана къам ду шуна вай дуй. И бу шуна вай кхайкхам, вай дайша хӀокху дуьненна довзийта гӀоьртинарг дуй. ХӀокху дуьненна вай и Ӏалашо, цу тӀехь ду и толам баккха а гӀерташ, и толам, иза хӀокху дуьненна ваьш Ӏалашо дӀа а йовзуьйтуш, таханлерчу дийне кхаччалц схьадер ду. Цундела ша и кхайкхам беш верг, и вай пачхьалкх, вай къоман Ӏалашо йовзуьйтучо уггар хьалха дуй, и тахана и довзийта дезаш дерг, вай хӀокху диъ бӀешар чохь хӀокху дуьненан маршо ларъеш лаьттина хилар, тӀаккха эцу гӀазкхий Российский империс зла дуьхьал, иза дӀадовзийта деза, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршо ларйина а ца Ӏаш, хӀокху дуьненан пачхьалкхашхий, хӀокху дуьненан бакъонаш, маршо ларъеш дуй. ХӀунда аьлча тахана вай хӀокху дуьнене доьхуш дац вай, хӀокху дуьнене вай требовать деш ду, хӀунда ду аьлча, вай и дан бакъо йолун дела. ХӀокху дуьненан юкъера международный законашца, хӀокху дуьненан юкъера дуй, цара по правам йолу, принять дина йолу международный правашца, эцинца тӀе а товш, хӀокху дуьненан юкъахь вай тахана хьабеана болу хӀара некъ, иза историяхь, и массо а меттигашкахь и принять бина, иза массо а документальный кинош, яздеш йолу исторический дуй, книгаш тӀехь дуй, дуьйцуш долу массо а хӀуманца вахдилла дезаш дерг, и бух чӀагӀбеш, хӀокху дуьненан история человечества мел ю, вай тӀаьхьалонна тӀетовжа, и дӀабахьа, и корта айбина, хӀокху дуьненахь дуй, дакъа мел долуш, хӀокху диъ бӀешар чохь вай ларйина йолу, хӀокху дуьненан маршо а, ваьш маршо а дуй. ТӀаккха эцу кхайкхамца иза латто деза, цу тӀехь барт хила а беза, цу тӀехь хьекъал хила а деза, цу тӀехь дукха чӀогӀа къахьега а деза. Тахана решающий финальный дуй, агӀо ю тахана хӀокху дуьненан хьалха дуй, лаьтташ дерг, Дала мукъалахь, хӀинца дукха хан ялале, вай хӀокху дуьненан маршонна шадолу къаьмнаш хаза марша а долуш, хаза дукха яккхий бакъонаш ваьш пачхьалкх дуй, ООН юкъахь йолуш дуй, хаза массанхьа посольствош, консульствош йолуш дуй, дуьненахь дуй, массанхьа гергарлонаш долуш, иншааллахӀ, вай ният хӀокху дуьненан дика масал долуш, гергарлонаш долуш дуй, дукха чӀогӀа баккхий кхиамаш дуй, АллахӀ Делан мурдан дахар дӀахӀотто, и ният ду-кх вай. Цундела, Дала мукъалахь, ваьш даллачу агӀор хӀокху дуьненахь, тӀаккха накъосталла деш украинчунна, тӀаккха дуьненан юкъахь дуй долу къаьмнашна ваьш дала долчохь, царна дика масал гойтуш, хӀара толам эцу бакъонца ваьшкара масал гойтуш, дикачу агӀора, тӀаккха хӀара решающий, завершающий, тӀаккха АллахӀ Делан пурбанца йохкаийча дуй, чекхдолу АллахӀ Дала аьтто бойла вай. ТӀаккха, Дала мукъалахь, дукха хан ялале, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьлла, даймахка цӀа а дирзина, хӀокху дуьненан дуй, вовшех ган аьтто боцуш, тӀекхача аьтто боцуш, каш-барзана, да-нанара, ваша-йишана тӀекхача, тӀехӀотта аьтто боцуш дуй. Вовшах даьккхина, эцу боьхачу цӀахь, эцу керстан бохкабелла, эцу национал-предательш, вай гергарлонаш, тӀаккха вай хийра даьхкина долу вай гӀиллакхаш дуй. Дала мукъалахь, вай и гергарлонаш чӀагӀдеш, тӀаккха и барт чӀагӀбеш, и гӀиллакх дуй, дукха чӀогӀа айба а айбина, ваьш даймахкахь, Дала мукъалахь дуй, хаза, дукха чӀогӀа дуй, доӀанца, зикарца дуй, сагӀанца дуй, Деле кхайкхамца дуй, и дика мел долу хӀуманца, Дала мукъалахь дуй, хаза ваьш даймахка цӀа а дирзина, АллахӀ Делан къинхетамца дахар дӀахӀотта Дала аьтто бойла вай. Дала декъал дойла вай дуьненан а, эхартан а. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла нохчийн къоман. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай сийлахь волчу АллахӀ Далла цхьаьна бу. Делера салам-маршалла Ӏалайка. الله أكبر.